Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible. Ho, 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 ho! Kau he mau kū. Merry Christmas from Digital. Baby, I'm hot just like an oven. I need some loving. And baby, I can't hold it much longer. It's getting stronger and stronger. Baby, I want one like you. I really want to give me the sexual healing. Work it up, break it up, let me off the feeling. No matter what, no, I'm just feeling. Work it up, break it up, let me off the feeling. Stir it up and give me the sexual healing. When I get that feeling, I want sexual healing, sexual healing. Ho, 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 ho. Merry Christmas. Ponte, manda, ya sé lo que te manda. Ponte, manda, ya Yo sé lo que te manda, anda, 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 anda. Nunca le diga que no él manda, anda, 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 anda. Yo sé lo que te manda, anda, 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 anda. Nunca le diga que no él manda, anda, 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 anda. Yo sé lo que te manda. Diretamente do Brasil, MC Fiote. Fiote que tá lançando em sua bunda faz pam, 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 pam. Fiote que tá lançando em sua bunda faz pam, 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 pam. Tua levita com a bunda la tchaca, la tchaca, la tchaca. Tua levita com a bunda la tchaca, la tchaca, la tchaca. Baile de pampa, no ritmo do pampa, panda, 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 panda. Yo sé lo que te manda, panda, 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 panda. Nunca le diga que no él manda, anda, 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 anda. Deixa ela mostrar quem é que manda. Anda, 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 anda. Encantado, malandra. Caña, lambón, tú no tienes mano pa' ese timón. Pon, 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 pon. Suena más duro que un pescozón. Pon, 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 pon. Dale la gracia, sale el pon, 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 pon. Suena más duro que un pescozón. Pon, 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 pon. Dale la gracia, sale el pon. Anda, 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 anda. Nunca le diga que no él manda. Anda, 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 anda. Yo sé lo que te manda. Anda, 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 anda. Nunca le diga que no él manda. Anda, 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 anda. Autenticamente falando. First let me tell you, I can't wait to see you. You are the kind I've been waiting for. Do you know, do you know how much I need you? I'm the best one everywhere. I got somebody gives you. You know you let me get it for you. Oh, I just get the Christmas. Position, see me position, position. See me back then, boy, see me position. Me fire, give me rain, boy, mash up the thing, boy, see me position. See me wine it and beat it. Give me like a cherry pon red. See me like me, you are pushing the trend. What a sorry if you cry on me, 'cause boy, me not care, tell me what it And it goes like, my mind beats for you, my heart beats for you. Every time when I think of you, I don't know. I feel love again. I don't want to wait. Let me have you in my arms again, please. Whenever I think of you, I remember when I think of you. And you were the only one to, oh, you know I still come through. Give me love, yeah. Forever, yeah. Always forever. My heartbeat, every time when I think of you, I don't know. I feel love again. Don't want to wait. Let me have you in my arms again. Good morning, my love. Oh my God, it's all within me. I'm so glad I found someone who really tends to me. Don't want to see. Honeymoon far away from here. I'm a place where love. And my darling, I care for you. All the question I ask I do. My melody to strike a groove. God, I want you and only you. And my darling, I care for you. All the question I ask I do. I will fight for, I will fight for, I will fight for you. never seen a girl like this before. I just wanna let you know, baby, that you were beautiful to me. Never seen a girl like you before. I just wanna let you know, baby, yeah, yeah, that you were beautiful to me. Fānau, mou sio ki hala ki hē kia Santa Claus. ʻA e potu siana ē naʻa tau pinaki he taimi ki ai. Ko ena ʻoku ʻalu hake ʻi hala Naufahu. Manatuʻi ʻetau alea ʻanenai, teuteu ʻetau kiʻi tesitesi, ē? Taha, ua, tolu. Santa Claus! Ē, ia ke mai hangē ʻoku tau talitali, sio ko e fuʻu siana, mou mai heni, mou mai heni, mou mai heni, mou mai heni. Fuofua, totolo, luelue, lele. ʻE kapau ʻe aʻu ki he lele, ʻosi e meʻaʻofa, sai pē ia, te tau ʻalu pē tautolu ʻo hū ki falekoloa, lele mo e meʻaʻofa. Kātaki fakatātā, fakatātā ange hala ke ʻomai e meʻaʻanga Santa Claus. Aʻu, sai te tau ʻunu kātoa, tau foki kātoa ki lalo, foki kātoa ki lalo e fānau. Foki kātoa e fānau ki lalo ki heni. Kātaki Santa Claus, ko fē kau fakafeʻao ʻa Santa Claus ke nau fakafeʻao mai e fuʻu siana. Kātaki Santa Claus ʻo taʻataʻalo malimali ki heʻetau fānau. Ko Santa Claus neongo e lockdown ni, ka naʻe fai pē feinga ke fakafolau mai pea mei ʻAmelika Lahi ke fakahoko ʻa ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko ia ai mou houngaʻia ʻi he fuʻu feilaulau naʻe fakahoko he kautaha Digicel ke feingaʻi mai ʻa Santa Claus pea mei he United States of America ke tau kau fakataha heʻetau polokalama he efiafi. Kātaki fānau, fakatātā ʻetau hala, Kātaki mai Sky ʻo feingaʻi hake ʻa e Santa Claus ʻi ʻolunga. Ko ʻene maʻu pē ʻa e Santa Claus ʻi ʻolunga hē, ʻai leva ʻetau kiʻi foʻi tesitesi ko ena ʻai ko ē ʻanenai. Manatuʻi, ko e hā? Santa Claus, we love you. Ē? ʻAi ke leʻo lahi, leʻo lahi ʻaupito. Ko kimoutolu ko ia ʻoku teʻeki ke mou mamata kia Santa Claus, ko Santa Claus ia. Kuo ongoʻi ʻe Santa Claus kuo siʻi, ko e meʻa mai Santa Claus ʻi hē, kiʻi sea, mo kiʻi tatalo, mo kiʻi tatalo, kiʻi pasipasi mai Santa Claus. Ē, ko Santa Claus eni pea mei ʻAmelika, ē? Feinga mai Santa Claus ko e ʻuhinga ko e sio mai ki he fanga kiʻi mata e fānau, tufotufa ʻenau fanga kiʻi meʻaʻofa, pea mo fakamoʻui ʻetau maama, pea fana mo ʻetau ʻone, pea ʻoatu ʻa e talitali lelei loto māfana kimoutolu kotoa, ke mou lava mai he efiafi ni ke tau kau fakataha ʻi he polokalama pea ko hono launch ʻa e Christmas campaign ʻa e kautaha Digicel. Pea ko e theme ko ia ʻa e kautaha Digicel ʻi he Christmas ko eni, ko e Let's Reconnect This Christmas. Manatuʻi, lahi foki e lockdown ni talu mei he 2019, 2020, pea ʻoku lahi ʻaupito ʻetau ngaahi fāmili mo ʻetau ngaahi maheni, fuoloa ʻetau taʻefetaulaki mo kinautolu, tautautefito ki he lockdown ni. Pea ʻi he taimi ni hanga leva e kautaha Digicel ʻo faʻu e kiʻi foʻi theme ko ia ki he taʻu ni, ke tau reconnect this Christmas pea mo ʻetau ngaahi fāmili. Kei ʻoatu pē, kei fiefia e kautaha Digicel ke ʻoatu ʻa e service lelei taha ʻi he fetuʻutaki, ʻi he netiueka, telefoni, text, ʻinitaneti ke ke fetuʻutaki. Neongo e lockdown ni, ʻoku ke kei ongoʻi pē ʻoku ke ofi ki he faʻahinga ko ia ʻoku nau lockdown ʻi tuʻapuleʻanga. Ko ia ai te tau fakahoko leva ʻetau kiʻi polokalama ko ia naʻa tau alea ko ē ki ai ʻanenai. Kauleka, Santa Claus. Santa Claus, we love you. Ē, pasipasi tuʻa taʻalo, pasipasi tuʻa taʻalo, ko e meʻa pehē. ʻAi ke mou poto no fai ke ka Santa Claus, ʻomai ke ne fakafuʻu kato ko ē. Ka kuo, ʻoiauē, ko e CEO eni ʻa Santa Claus kuo ʻosi sio atu loto kovi e tokolahi e kauleka, ka te mou toka mo tokia. ʻE pau pē ke tau vahevahe. Ko ia ʻi he faingamālie ko eni, te tau fakahoko leva ʻa e kiʻi tufa meʻaʻofa. Ko e ʻuhinga ko e polokalama ia te ne hanga ʻo toʻo ʻetau taimi. Kole atu pē heni ki he ngaahi faʻē, ʻoku ʻi ai hoʻo fānau ʻoku kei pēpē, te mou haʻu pē hē, kātaki security ʻo fakaʻatā ange ʻa e tafaʻaki ko ē, ke haʻu pē ʻetau fānau hē, ʻo foki atu ai. Ko e haʻu pē ʻatu ʻo kiʻi meʻaʻofa hifo, haʻu pē ʻatu hifo, haʻu pē ʻatu hifo. Ko e ʻuhinga tau fakafuofua ke tau leleʻi pē miniti ʻe 30, tufa ʻetau ngaahi meʻaʻofa, pea ko ʻene hili pē ko ia, kamata leva ʻetau entertainment he efiafi ni, he vave ʻaupito pē ʻetau taimi, ʻi ai mo ʻetau ngaahi telefoni ke tufa, ʻi ai mo ʻetau credit. Ko e pē ʻoku ke fiemaʻu ʻa e telefoni, ke lava mai, ke tau kau fakataha ʻi he fanga kiʻi polokalama, ko e feʻauhi disco pē, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku faingataʻa, faingofua ʻaupito. Kole atu ki he kau ngāue Digicel, kapau ʻoku ke ngāue Digicel, feinga mai ki muʻa, ʻe tufotufa ʻetau ngaahi meʻaʻofa, vave ʻaupito pē taimi, ko ʻene mamalu pē poʻuli, ʻe moʻui ʻetau fuʻu ʻakau, pea toki fakaʻosi pē ʻetau polokalama he efiafi ni. Papu, Papu, kapau ʻoku ke fanongo mai, kapau ʻoku ke ngāue he kautaha Digicel, kātaki feinga mai ki muʻa ni, ʻofa. Ke tufa ʻetau ngaahi meʻaʻofa, ʻoku ou tui ko eni ko e meʻaʻofa ʻe 700 naʻe teuteu he kautaha Digicel. Pea ʻoku ou sio atu he taimi ni, kuo mou fai atu moutolu ia he afe. Pea ʻoku sai pē ia. He pau pē ʻoku siʻisiʻi ka tau femolimoli. Ko tautolu ʻi tau pē. Kapau ʻoku ke fakakaukau, ʻoku ke haʻu kauleka toko nima meʻa pē taha, haʻu pē toko tolu kae toko ua he ka na toki. ʻOia ai ko e maau pē, kātaki kau ngāue Digicel, mou lava mai ki ʻolunga, lava mai ki ʻolunga ki heni ʻo tokoni ko hono tufa ʻetau ngaahi meʻaʻofa. Ko ʻene haʻu pē fanga kiʻi pēpē. Sio ko e tamaiki tama, hiki hake ho nima kapau ko e kiʻi tamasiʻi koe. Hiki, hiki ho nima. Tamasiʻi moʻoni. ʻOia. Ko tautolu, ʻe toki tufa tautolu, he ʻosi ʻa e hā, tamaiki fefine, tau taitai pē tautolu. Ko koe pē kiʻi taʻahine siʻisiʻi, kamata mai hē, ko haʻu pē hē, haʻu pē hē, ʻatu he tamaiki hoʻo kiʻi meʻaʻofa, pehē atu hē kia Santa Claus, kiʻi pā pē kia Santa Claus, kiʻi laitā, hifo ai pē ki lalo ki hē, ko ia, mālō security. ʻIo, maau pē haʻu. Haʻu. Come on, come on, come on, don't be afraid of Santa Claus. He is just a man. Oh, no, Santa Claus. Go say hi to Santa Claus. Santa Claus is right there. Woo! Good girl. Ko ia. Ko e haʻu tahataha pē, ko e stage, ko e stage papa, ko e stage ukamea, naʻa ku fai ʻeku holo, ka ngangana, meʻaʻofa. ʻIo, ko ia, poto, poto ʻaupito, maʻu pē meʻaʻofa haʻu. Kātaki tauhi ko hono haʻu pē mo e kiʻi pēpē, ke siʻi meʻa atu e pēpē mo ia kae vave pē. Ko ia, tamaiki tangata, tamaiki tangata, ʻoku teʻeki taimi ke tau tuʻu. Tau kiʻi tangutangutu pē tautolu ia. Relax pē tautolu ia. Ē, ko e kiʻi tamasiʻi ko ē, siʻisiʻi e kātaki ia, ē? Talitali pē tautolu. Tamaiki fefine, manatuʻi ko e fakahokohoko pē eni. ʻAlu pē fanga kiʻi pēpē ko ē kei fua, hoko ki he fanga kiʻi pēpē ko ē ʻoku totolo, ʻalu ki he fanga kiʻi pēpē ko ē ʻoku luelue māmālie, ʻo toki ʻalu ki he fanga kiʻi pēpē ko ē ʻoku lava lele. Ko e fokotuʻutuʻu ia ko ē ʻetau fānau. ʻIo, maʻu pē hifo. Maʻu pē hifo. Ko e fanga puʻu peki ko ena, naʻe haʻu pē mo Santa Claus pea mei vakapuna pea mei ʻAmelika. ʻOua te mou fakakaukau, ko e meʻa ko ena ʻoku maʻu heni Tonga ni. No. Ko e come from, foki, foki. Tangutu, tangutu, ʻoua te mou fakamoveuveu, tamaiki ko ē. Sit. ʻOua te mou hohaʻa moutolu, ko e fanga fuʻu kato ko ē he ʻikai ʻosi. Ē, tamaiki tangata, tamaiki tangata, mou hifo mai. ʻIo, maʻu pē haʻu, maʻu pē haʻu. Kātaki, te tau toki faitā pē mo Santa Claus ʻanai. Ko e maʻu pē ʻatu meʻaʻofa hifo mai, uso atu ki hē ke tali. Naʻa faifai kuo siʻi tangi ha niʻihi. Kau leka ʻaupito, kau leka ʻaupito, haʻu moutolu ki hē. Tamaiki lalahi, haʻu moutolu ki hē. Te tau kiʻi feʻauhi disco ia tautolu ki he fuʻu telefoni, smartphone. Haʻu ki hē. Ko ia pē ke fai disco, ke maʻu haʻo telefoni, haʻu koe ki hē. Hiki ho nima, hiki ho nima kapau ke fie maʻu haʻo telefoni. Hiki ho nima kapau ke fie taufana PUBG ka pe ko e hā e meʻa ko ia. Ko ia. Mālō tautolu ki hē. Unu, unu ki hē. DJ, taʻe maʻu ki foʻi fasi. Taʻe maʻu ki foʻi fasi ʻa mautolu pē ke mau fekai lole, mautolu lahi pē lole ʻi ʻapi. Ē, mau ko e telefoni pē ʻoku hala ʻi ʻapi. ʻA mau kiʻi toho maʻa mautolu he ka telefoni. Sai. Mou kiʻi sio atu pē ko e kau tangutu hena faifai kuo lavea ha taha. Unu ki hē, unu ki hē, unu, unu, unu. Ko ia. Kātaki, haʻu māmālie pē, haʻu māmālie pē, ʻoku toe lahi ʻaupito ʻa e ngaahi meʻaʻofa. Kātaki ngaahi faʻē, lava pē ke mou talitali he kau tukuange ʻetau fānau, ko e kau, ko e laine ena. Ok, tufa. DJ, kātaki, taʻe mana, mau kiʻi foʻi fasi mautolu ke mau kiʻi popi mautolu. Sai ē? Ē? Sai ē? Sai hiva, TikTok ē? Ē? Why? ʻAi, ʻai, nima ki ʻolunga, nima ki ʻolunga. Ko ia. Vilovilo nima ē, ʻa pēpē. Ko ia. ʻAi, ʻai, e disco, ko e telefoni ko ē ke ʻatu paʻanga 300. Ē, ko e ʻai ke disco ia, ē, naʻa ku matamataʻi 300 mai. ʻAi, e disco ke mataʻi 300. Sai, foʻi. ʻA, ko e siʻi kiʻi meʻa ko ē pēpē. Ko e pēpē. Ko ia. ʻAi, ʻai. Vaeua, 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 vaeua. Hanga ai ki hē, hanga ai ki hē, kae ʻai loto. Uē, uē, uē. Ka ko e meʻa ko e pae. ʻAi, hoko atu, hoko, hoko atu. Sai. Pea maʻu pē ke fai toko tolu, toko tolu tangata, tolu tangata. Taha koe, ua koe, tolu koe. Sai, unu e toenga ki mui. Unu e toenga ki mui. Haʻu mai fai toko tolu fefine. Hiki ho nima, hiki mai tuʻu maʻu. Sai, haʻu koe. Haʻu ke tika disco. Haʻu mo koe, haʻu mo koe, haʻu mo koe. ʻOfa ke toe mai ki mui. Ko e telefoni, ko e telefoni ʻe laungeau ʻe tufa, ē? Holomui atu, holomui atu, holomui atu. Holomui, holomui. DJ kātaki, ko e kiʻi haʻu pē foʻi meʻa tatau pē. ʻOua te te liliu, ʻoua te liliu. Kātaki kau ngāue Digicel, tufa ke vave, ko e ʻatunga pē. Ta, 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 ʻalu, haʻu, haʻu, ʻalu. ʻAi ke vave tatau e tufa mo e ʻinitaneti. ʻE, tau tangata. Ok, tau, fua ki hē, fua ki hē. ʻIa, fua ki hē, ʻai. ʻAi, maleʻi ki mui, maleʻi, taʻe ʻaupito. ʻE, tolu fefine. ʻE, haʻu, haʻu, ʻe, tolu fefine. Mou sio ki he meʻa ʻoku ui ko e TikTok. Kātaki, pasipasi mai ʻa Seini mo Mele. Moana, Moana. ʻAi, ʻai, ʻai. ʻOku ʻikai ke ʻalu ke fai konga. Taha, ua, tolu. Fā, nima, ono. ʻE, pasipasi, pasipasi kātoa ki ai. Kai, ko hai ē ko ē, ke mate ko e telefoni, telefoni pē taha. Ke maʻu pē ke toho maʻa pē, ke telefoni taha. Tuku mai ke fai totolo ʻa ena ia. Haʻu ke, haʻu ke, haʻu ke. Tala mai ki he toko tolu tangata ia, fuʻu lalahi e toko tolu fefine. Sai, maleʻei mo toki lalo ko e tolu tangata. Fili mai e taha, ko e toko ua hai ke nau fainolo ki he fuʻu telefoni smartphone. Ko hai he ʻikai ko mou fili mai, ko hai he toko tolu ko ē. Ko ē? Ko ē? Veve ē? Ko e muʻa ko ē? Ko ē? ʻIkai pē mai toko ua ke na fainolo. Toko ua ko ē? Ok, pasipasiʻi mai e kiʻi taʻahine ko ē. ʻE, hifo atu ia mai foʻi toko tolu ko ē, ke te kovi au. ʻE, te fasi tatau kae kiʻi fai meʻa taha. ʻE, DJ, kātaki ʻai kiʻi fai meʻa ko back to normal, back to normal. ʻE? Ko e back to normal, ke mau hanga ʻo veipaʻi. Ko fē, ʻei haʻu, ko ē pe ko ē pe ko ē. Haʻu, haʻu. Ko ia. Te mou toko tolu pē moutolu. Ka ko ia pē ʻe longoaʻa taha kau poupou ko ē ki ai. Ko ia ia te ne maʻu ʻa e fuʻu telefoni smartphone tika ʻaupito. ʻE? Ko ia, mālie DJ, kātaki DJ. Pea maʻu ke toe kiʻi pamuʻi hake ki ʻolunga. ʻEi, kātaki, ʻoua te mou fuʻu ofi pē ʻa Santa Claus naʻa pongia. Ko e kiʻi ʻaiʻai māmālie pē. ʻEi, ʻunu atu moutolu ki lalo. ʻUnu, ʻunu ki lalo. ʻOua ʻe ala ke spotlight ʻina maumau. Everybody keep asking, can we go back and party with friends? ʻEi, kātaki ko e maʻu pē meʻaʻofa hifo, maʻu pē meʻaʻofa hifo leva ki lalo, ē. ʻE, ʻe. When are we going back to normal? Back to normal. Back to normal. When we ever go back, go walk on the street. Just half past 7 at the beach. Sai, sai, ʻalu DJ. ʻAi, tuʻu maʻu, tuʻu maʻu pē toko tolu eni. Manatuʻi ko ia pē ʻo lahi taha, ē? Ko ia pē longoaʻa taha poupou ko ē ki ai. Ko ia te ne maʻu e fuʻu telefoni. Kātaki. ʻE, hifo moutolu ki lalo. Hifo. Ko e ke tau ʻai hingoa, tau ʻai longoaʻa, ē? Tau kiʻi test, tau kiʻi test. Kātaki security, ko fē security? Feingaʻi hake tau fānau ko ē ki hē ki mui, ē? Kātaki moutolu ko eni ʻolunga siteisi ʻosi maʻu hoʻo meʻaʻofa, fakaʻataʻatā siteisi he tokolahi kiʻi fānau ʻoku nau kei fiemaʻu ke nau feinga mai ki ʻolunga ki heʻetau tufa meʻaʻofa. ʻUnu ki hē, ʻunu mai ē ki loto ki hē. Kae foaki ʻetau telefoni. Maʻu pē, ʻunu, ʻunu. ʻUnu ki mui. ʻUnu atu, ʻunu atu. ʻO ʻunu atu. ʻUnu atu, ʻoua ʻe ala ki he meʻa ko ē ʻoku tau ʻi he ʻuhila na, maʻu ko ē ʻuhila. Ka mau tuʻu hanga, mau tuʻu ko soki ko ia. Sai, ko koe pē, naʻa ke pehē, ko e kate ko e hingoa. Mei fē? Kolofoʻou. ʻAmelia mei Kolofoʻou. Ko e hingoa ko Malia Vi mei Kolofoʻou. Malia Vi ka mei Kolofoʻou. Hingoa ko Melesiu mei Sofu. Melesiu ka mei Sofu. Melesiu, Melevi, ʻAmelia, pea mei Kolofoʻou. Malia Vi. Ko koe pē ʻoku ke fakakaukau ʻoku tonu ke ʻave ʻa e fuʻu telefoni smartphone kia hai koā? Kia ʻAmelia pea mei Kolofoʻou. Uē mai. Sai, uē pē. Uē pē. Uē. ʻEi, ʻosi, ʻo tā pē, ē? ʻUnu ki hē, ʻo ʻunu mai ki hē, ko e ngaahi ko e fuʻu meʻa faitā ko ē. ʻE sio ko ē, ke ʻaho ni mau fāmili muli. Mau fāmili muli, ʻo ia. Sio ki hē, sio, tatalo ki hē, tatalo ki hē. Ko e live stream Tonga ē, ʻoku kau mai ʻetau polokalama ko e efiafi ni. Sai, tatalo, sio mai kau, sio mai kau. Ko koe pē, ʻoku ke pehē, ʻoku tonu ke maʻu ʻe Malia Vi ʻa e fuʻu telefoni, pea mou kiʻi uē mai. Sofu, Sofu, pēpē Sofu. ʻOku ʻikai ke kau e pū, ʻoku pē, ko e uē pē, ko e ʻikai. ʻOku pē pē uē, ko e longo ho ngutu. Pasipasi mai ʻa Kolofoʻou, ko ia ʻoku ne ikuna ʻetau fuʻu telefoni, kātaki Digicel, ʻEvelini, ʻEvelini kātaki, ʻo fakaaʻu mai ʻa e fuʻu telefoni hena, ke foaki ange, sio e fuʻu telefoni ko ē. Fuʻu telefoni ko ē, feʻunga hono mahuʻinga, pea mo e paʻanga ʻe 160. Kau paʻanga ʻe 300, kau fakamaʻamaʻa pē 160, kau ʻoatu taʻetotongi ʻa koe. Te ke fēfē e fuʻu telefoni ko ē? ʻAi pē ke Digicel. Poto ʻaupito. Poto ʻaupito, ē? ʻAlu mo e telefoni ko ena, tokanga ki he ako, ʻai ʻo download ki ai e app ko ē Tohi Tapu, lau ia pea ke lotu maʻu pē. Ke ke tupu, pea ke tupu, pea ke tupu. Ē? ʻUnu hake ki hē, ʻoku toe ʻetau telefoni, kei toe lahi ʻaupito pē ʻetau telefoni, ko koe pē. ʻOsi maʻu mo e meʻaʻofa, hiki nima. Sai pē ia, ʻa e meʻaʻofa ki he telefoni, tau holomui, tau toki mui. Hoʻu, haʻu ki mui, tau holomui. Holomui pē, māmālie, tangutu ki lalo. Holomui māmālie pē, tangutu ki lalo. Kātaki fānau ko eni, fānau ko ē ʻi heni. Sio ki he tēniti ko eni ʻoku ʻi ai e sauni. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ke ʻova ha taha ai ki he fuʻu ʻakau. Tau ʻunu ki hē. ʻUnu. Ko eni, ko eni. Kātaki kapau ʻoku ʻikai ke mahino e lea faka-Tonga, feinga ke mahino he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha lea ʻoku poto ai ko e lea faka-Tonga pē. Tau kiʻi feinga ki hē, feinga ki hē. ʻO ia, tangutu ai. Manatuʻi, ʻoku ʻi ai ʻa e lao ki he laku veve. Te ke moʻua paʻanga ʻe 50. ʻOua te ke laku ho veve he ʻoku ʻi ai e kau polisi ʻoku nau takatakai holo hē, nau faifai ʻoku ke mo hiki ange ho nima heni kapau ʻoku ʻi ai ho paʻanga 50. Hiki ange ho nima kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ho paʻanga 50. Ko ia. ʻOua leva ʻe fakaveve, naʻa faifai ʻoku maʻu koe ʻe he polisi ka ke moʻua, ka ke totongi e paʻanga 50. Sio ki hē kuo ʻosi maʻu mālie ʻetau ngaahi meʻaʻofa, no tufotufa ki heʻetau fānau, maʻu pē hoʻomou meʻaʻofa kātaki, foki mai ki lalo ki heni, tangutu ki ai. Foki mai leva ki lalo ki heni. Kātaki DJ ko ʻene maʻu mālie pē ngaahi maika ʻi he ngāueʻaki ʻi heʻetau kuaea, pea fakaʻilonga mai ka nau lava mai ke fakahoko ʻetau. ʻIkai te fakahoko mau ki fē disco ʻe taha. Hiki ange ho nima ʻoku ke ke saiʻia he ngaahi hiva fakalotu. Hiki ange ho nima kapau ʻoku ke saiʻia koe ai. Ko ʻetau kulupu ko eni, ko e kulupu eni pea mei Tuʻatakilangi, ko e kulupu ʻa e toʻu tupu, nau fakahoko e ngaahi hiva maʻa kitautolu he efiafi ni, pea te nau lava mai ki he siteisi, pea ko ʻene hili pē ko ia, ʻoku ʻi ai ʻetau fānau hula, pea mo tauʻolunga, pea mo faiva fakapasifiki, pea mei Silapelua Singing and Dance Academy, te nau ʻi heni ke fakahoko ʻetau kiʻi polokalama maʻa kitautolu. ʻE ʻoku vave ʻaupito pē taimi, vave ʻaupito pē taimi, ko ʻene mamalu pē hiki ange ho nima kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke sio ki he fakamoʻui. Ko e tika atu, ē? Mei siʻi ʻolunga he maama kātoa ko ē, ʻosi fetongi e kautaha Digicel ke tau aʻo fiefia ai, pea mo ʻetau ngaahi fāmili ʻi he efiafi. Lava pē ke ke haʻu ki heni, maʻu meʻatokoni pea mo fāmili, ʻau maʻu faitā. Kātaki toe pasipasiʻi mai ʻa Santa Claus, ne lava mai he efiafi ni ke tufotufa ʻa e ngaahi meʻaʻofa ʻe ʻi heni pē. Ko ʻene lava pē ʻetau polokalama, ʻe lava leva ke mou toki ʻomai homou fānau, ke fakahoko hanau tā pea mo Santa ʻi he fuakau, mo hokohoko atu pē ʻetau polokalama ko ē he efiafi ni. Ka ʻi he faingamālie ko eni, fakamālō heni kia ʻAnitelū, pea pehē foki ki he kau hiva ko eni pea mei Tuʻatakilangi, ʻi heʻenau fakatātā ʻenau taimi, ka nau lava mai ke kau fakataha mo kitautolu. ʻI he faingamālie ko eni tuku ange pē kia ʻAnitelū, ke ne hanga ʻo introduce atu ʻene kau kuaea, pea toki hokohoko atu ai pē. Mālō. Fakamālō atu. Ko mautolu mei Tuʻatakilangi, pea ʻoku mau fuʻu fiefia ʻaupito ke kau mo kimoutolu he efiafi ni fānau. Hiki homou nima ki ʻolunga, ko e kiʻi foʻi hiva ʻoku fiemaʻu ke mau fakahoko atu pē, I wanna wish you a Merry Christmas. Sai ia? Sai ia? Te mou lava hiva ia? Amen. Feliz Navidad. Te mou hiva ia. ʻOsi pē. I wanna wish you a Merry Christmas. Ko ia? Ko ia? Okay, tau hiva kātoa, ē? Tau kole ke tā meʻa, ke taaʻi mai foʻi hiva ko ia. Pea ko ia pē, ʻoku fiemaʻu ke kiʻi ngaungaue tangutu pē ko ena ʻoku tau toe lava ke tangutu, ē? ʻIo, pasi, pasi, pasi. Hiva. Feliz Navidad. Woo! Feliz Navidad. Woo! Feliz Navidad. Hey, te toko atu e Santa Claus. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Oh, Feliz. Wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Oh, yeah, hiva. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Hey, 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 hey. Feliz Navidad. ʻAi foki. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Sing it again. I wanna wish you a Merry, hiki nima ki ʻolunga. I wanna fiefia malimali mai. Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ko moutolu eni. Wish you a Merry, wish you a. Hiva mai ko ngā koe. Yes. From the bottom of my heart. Amen. Mālō ʻaupito. Milo. Te mau toe ʻai atu ko eni, kole mai ke toe ʻai atu e foʻi taha. Ko e kiʻi foʻi hiva, kiʻi foʻi hiva ko eni pehē. Te mau toe fakapapālangi, ē? Tau ʻalu pē ke ako, ko hai naʻe ʻosi ʻene sivi, ko hai naʻe ʻosi ʻene sivi. Hiki ke vave. Ē, nē. Ko hai ʻoku kei sivi. Naʻa tau ko ē mo e kolisi. Oh, okay, okay. All right, okay. Tau aʻu mai ke tau fiemaʻu ke tau mālōlō ki ʻapi. Tau haʻu mei he ngaahi fuʻu season ʻo e ako, ē? Everybody wants to take a holiday, and everybody wants to take a... Tama ni ʻa e toki ne maʻu e iPhone ni, e fuʻu telefoni. Everybody wants to take a holiday, and everybody wants to take a rest. Yes. Pasi, pasi, pasi. Ko e ʻai ki group fakaʻofa ko ē ke tau fiefia. Okay, let's sing it, eh? Everybody wants to take a holiday. And everybody wants to take a rest. Spending time together with your family. Sharing lots of love with happiness. Sing it again. Everybody wants to take a holiday. Everybody wants to take a rest. Spending time together with your family. Sharing lots of love with family. Come on, ring those bells. Go. Come on, ring those bells. Light the Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Come on, ring those bells. Everybody say, Jesus will remember it's your birthday. Pasi foki, pasi foki. ʻO e kai, pasi. Mary had a baby boy in Bethlehem. Mary had a baby in Bethlehem. The greatest celebrations of them all, yeah. Celebrations comes because of something good. Celebrations lead us to recall, yeah. Pasi, Mary had a baby boy in Bethlehem. The greatest celebrations of them all. Sing it, come on, ring those bells. Come on, ring those bells. Light the Christmas tree. Jesus is the King, born for you and me. Sing it again. Come on, ring those bells. Everybody say, Jesus will remember it's your birthday. Sing it again. Come on, ring those bells. Light the Christmas tree. Jesus is the King, oh, born for you and me. Come on, ring those bells. Everybody say, Jesus will remember it's your birthday. Bells, light the Christmas tree. Jesus is the King. Born for you and my choir. Come on, ring those bells. Everybody say, Jesus will remember it's your birthday. Jesus will remember it's your birthday. Jesus will remember it's your birthday. Amen. Deu, no. Fakamālō eni kia ʻAnitelū pehē foki ki he faifekau ʻa e kautaha Digicel, kapau naʻa mou vakai mai, ko e masiʻi ko ē, so tehina ko ē, ko e faifekau ko eni, so ko eni toe foki mai tatalo. Ko e faifekau eni ʻa e kautaha Digicel. Leʻo lelei, toe fakaʻofoʻofa pea ʻikai ke ʻi ai ha hoa, ē? Moutolu ʻoku kei fakasiosio, Toe fakasiosio atu pē. ʻOua pē te mou fakakaukau moutolu ki he faifekau ko eni, ʻoku ʻikai ke mahuʻingaʻia ia. ʻI he faingamālie ko eni, fakahoko ʻetau kiʻi fai disco, ē? Fiemaʻu ki he kau tama ʻoku foomu 5, foomu 6, foomu 7, ʻe ʻaonga ʻa e telefoni kia kinautolu ki he ako ʻetau foʻou. Ko koe pē ʻoku ke ako ʻi Liahona, hiki ho nima. Ko Tonga High pē, haʻu foʻi Tonga High ʻe taha. Haʻu foʻi Tonga High ʻe taha. Ko koe pē ʻoku ke ako ʻi ʻAtele, hiki ho nima. ʻOku ʻi ai ʻetau telefoni smartphone eni ʻe taha ke toe foaki, ē? Fiemaʻu ke tufa, fiemaʻu ke ʻosi e telefoni ko eni ʻo hono tufa, pea toki fakamoʻui ʻetau fuʻu ʻakau he efiafi ni pea tau toki mātuku. Haʻu, meʻa mai ki ʻolunga. ʻIkai ke toe hohaʻa koe. Haʻu mo e kiʻi tamasiʻi, ʻa Foʻou, ʻa Foʻou, ʻa Foʻou. ʻIo, haʻu ʻa Foʻou. Ko ia. Pea ko e anga maheni pē, ko ʻene sio pē ʻa Foʻou ia kia Tonga High pau pē ke toitoi ia. Nōmolo pē ia. Ko e ʻū meʻa pē ʻoku tau anga kotoa ki ai. Ko koe pē ʻoku ke pehē te ke ongoʻi ʻoku ke lava fakafepaki ki he kiʻi taʻahine ko eni. Meʻa mai ki muʻa. Ke mou feʻauhi disco. ʻIo, haʻu, haʻu koe. Haʻu koe taʻahine. Ē, meʻa mai koe. Kātaki pasipasiʻi mai ʻa Oliver. Oliver pea mei Kolofoʻou, taʻu 15. 15, tō atu. ʻOku ke maheni pē koe mo e kiʻi taʻahine ko ē? Ok, haʻu mo toho maheni pē moua ia. Ko e hā ha kiʻi foʻi fasi ʻoku mou fiemaʻu ke tukuʻi mai ke ifo e mamata mai e mātanga ko mo kiʻi fakaʻaliʻali e fakahoko? ʻO TikTok. Mai ko e fasi TikTok. Ko e tēvolo. Ko e fuʻu meʻa fakavaleloto. ʻOkei, mai, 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 DJ. Ko e meʻa ko e tēvolo ai. ʻAi, ʻai, mo toe filifili ia. Taua ke mo hape mo DJ mo atu. Oh, okay. DJ kātaki. Kātaki. Ē? Oh, mai ia lau pē. Ē? Noise, noise. Ko e meʻa poto pē ai, ai. Ko ia. Lonesome feeling comes to my door. Kātaki, teuteu mai hoku telefoni, teuteu mai hoku telefoni. Mai mai hoku kuletiti, mai mai hoku kuletiti. Mai mai hoku tamasiʻi, kiʻi tamasiʻi, kiʻi ongo ua ko eni. I spend most every night beneath the light of a neon moon. Now, if you lose your one and only, there's always room here for the lonely. Watch your broken dreams dancing out of the beat of a neon Kātaki DJ, haʻu pē foʻi meʻa vave naʻa ke māfana mai. Ko e tuʻu ko eni ʻoku hangehangē pē ʻoku mou ʻosi ʻilo pe ko hai. ʻO te vai mai ki Sandelu, ē? Bienvenido a la rumba. Kātaki pasipasiʻi mai ʻa e ongo ua ko eni naʻa lava mai ʻo Veipa. Ke mai mai hoku kuletiti, mai mai hoku kuletiti. Sai, ko e pale naʻa toko ua pē. Ko e pale ʻuluaki, ko e telefoni. Feʻunga ʻa e mahuʻinga telefoni ko ē mo e paʻanga ʻe 349. Ka ʻoku tuku hifo ia, kautaha Digicel ki he paʻanga ʻe 150. Ko e hā ʻoku mou kata ai, ko e moʻoni. ʻOku ʻikai ke u loi. Telefoni ko ē, Tuku hifo ia paʻanga ʻe 150 ki he ua. Pea lava maʻu he tēniti ko ena ʻoku mou tuʻu mai ai, ē? Tēniti ko ena, lava pē ʻo maʻu e telefoni ko eni ai. Paʻanga ʻe 349 ki he taha, paʻanga ʻe 150 ki he ua. Pehē pē kau tā Digicel ia. Ko koe pē ʻoku ke fakakaukau ʻoku tonu ke maʻu ʻe he tokotaha ko ē ʻa e telefoni, pea ke uē, pasipasi, kaikaila, hipihipi mai ki ai, ē? Fakapapau ko ʻunu mai Taʻahine Veʻetonu ko koe. Ko koe pē ʻoku ke fakakaukau ʻoku tonu ke ʻave fuʻu telefoni Nokia C01 feʻunga hono mahuʻinga mo e paʻanga ʻe 349 kia Susana. Pea ke uē mai kia Susana. Ke pea, Sanitelu. ʻApou. Sanitelu. Sanitelu. ʻAtaki, pasipasi mai ʻa Sanitelu. ʻOi, tali mai koe, ko Sālote. ʻOatu ʻeku credit paʻanga ʻe 50, ke ke ʻalu ʻo text ʻaki ki ho ongo mātuʻa. Ē? Kātaki pē meʻa faitā ʻa Digicel, ʻai maʻamau ki laitā, Toko, can you take a photo of us, please? ʻUnu mai. ʻA e laitā ko eni ʻe ʻai he fuʻu papa ko ia ʻi he vao ko ē ʻi Vainī. Kātaki pasipasi mai e ongo fefine ko eni, naʻa loto toʻa, naʻa lava mai ke fakafiefiaʻi kitautolu he efiafi ni. Faingamālie ko eni, kole heni ki he Sila Pelua Singing and Dance Academy, ko ʻenau maau mālie pē, naʻa nau lava mai ki muʻa ni. Fakahoko atu ʻetau kiʻi ʻaitemi maʻa kitautolu. Ka hili pē ko ia tau hokohoko atu. Vave ʻaupito pē taimi, tau fānau ko ē naʻe kiʻi kole. Naʻe kiʻi kole pea mei mui ki he faʻahinga ko eni kuo nau siʻi tuʻu muʻa ko eni kuo nau hanga polokaʻi ʻa e vakai mai ko ia kinautolu ʻi mui. Kātaki, kapau te mou anga lelei, ka mou meʻa hifo ki lalo, ke lava pē mo kinautolu ko ena ʻi mui ke mamata mai ki heʻetau polokalama ko ia he efiafi ni. ʻEtau fiefia tatau pē. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa heni, ko tautolu ko e loto lelei pē ko ʻene lava ʻetau polokalama ʻatautolu. Faingamālie ko eni, fakaafeʻi ai ʻetau fānau tangata pea foki fānau fefine pea mei he Sila Pelua Singing and Dance Academy, ʻoku nau kau maʻu mai pē ʻi he taʻu kotoa ke poupou ki he polokalama kotoa pē ʻa e kautaha Digicel ʻoku fakahoko heni ʻi he Digicel Square. ʻIkai ke toe fakalōloa, kātaki ke mou pasipasiʻi mai Sila Pelua Singing and Dance Academy, ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko e hā? ʻAuē, ko e hā nai haʻaku kovi ne fai atu? Sio mai ki he nofo mamaʻo mo e tālalo mei hihifo. Penipeni haʻi kapa he hala koloa haki tola ʻe ua. Kumi PK pāpulu kamu e fale koloa Siaina. Kaila atu e telefoni, ke ke manatuʻi ʻa e taimi. Ko ʻio ʻio pea ke lea mai sai ta toki sio ʻi ai. Houa ʻe fā eni ʻe teʻela mo e hila takai. ʻIsa kuo papusi ʻe te asi. toe pasipasiʻi mai Sila Pelua Singing and Dance Academy ʻi heʻetau polokalama ko e efiafi ni. Hiki hake ho nima kapau ʻoku ke fie poto he tauʻolunga pehē. Hiki. Kapau ʻoku ke fie poto ʻi he tauʻolunga pehē, tā piano, faʻahinga meʻa pē, fakaafeʻi koe ke ke lava ki Sila Pelua Singing and Dance Academy ʻoku fakahoko ʻa e ako tauʻolunga ai he efiafi kotoa pē. Ka tau hoko atu. Kātaki, toe pasipasiʻi mai ʻaitemi hono ua pea mei Sila Pelua Singing and Dance Academy. Kātaki DJ, kapau ʻe toe lava toe kiʻi pamuʻi hake ʻetau Kātaki toe pasipasiʻi mai Sila Pelua Singing and Dance Academy. Faingamālie ko eni, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻia nautolu ʻoku toe lava pē ʻe ia e meʻa ko e hiva. Ē? Ko koe pē heni ʻoku ke hiva, ʻoku toe kiʻi kātaki ʻo toe kiʻi nofo mai. Ko ia. Haʻu ia. Meʻa mai ia. ʻOi, moutolu ko ia ʻoku masiʻi masiʻi ko eni. Naʻe ʻalu ia ki Sila Pelua, ʻikai ke poto he tauʻolunga, ʻikai ke poto ha meʻa, ʻikai ke poto he hiva. Toki akoʻi pē ia poto ai. Ko ia ai kapau ʻoku ke fie poto, ʻalu ki Sila Pelua, hanga ʻe Sila Pelua ʻo akoʻi koe ke poto he hiva. Faingamālie ko eni, ʻa e te u tuku ange pē kiʻi faingamālie nounou ko eni ki he tokoua ko eni, ne tuku atu ʻene hingoa, mo ʻene taʻu, mo e hā ʻene kiʻi polokalama ʻoku fakahoko he Sila Pelua, ʻi muʻa pē ia pea ne fakahoko atu ʻene kiʻi foʻi hiva maʻa kitautolu he efiafi ni. ʻIo, mālō ʻaupito. Faingamālie. Fakamālō ʻi he faingamālie ko eni. Ko hoku hingoa ko Pasiliti Manu. Ko u haʻu mei Freetown. Haʻu ʻo ako Vainī heni. Ko u kau he kiʻi faiva ko eni mo e ako hiva ko eni ʻa Fakahoko Taufa, Haʻateiho. Kiʻi polokalama ko ē ʻoku ui ko e Silapelu Ua Dance and Singing Academy. ʻOku mau kau pē mo e fanga tō fafine ko eni. Ka ko e teuteu atu eni Kilisimasi, naʻe pē kiʻi foʻi hiva maʻa e longaʻi fānau pē ko eni ke kau mātuʻa ia ai. Fakafiefiaʻi pē ʻosi e ako, teuteu e holiday, e Kilisimasi. Pea pē ke mou fiefia he efiafi ni, tau kaungā fiefia kātoa pē mo e polokalama ko eni fokotuʻu ʻe Tiniselo, tau fiefia kātoa ai. Ko e foʻi hiva ko eni naʻa ku ʻamanaki ke hiva ai, ʻoku ui ʻe Kauleka ko Jingle Bell. Pasipasi Kauleka. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jesus Square, Jesus Square. Now a jingle bell, hope is gone. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jesus Square. In the frosty air, what a bright time, in a bright time to rock the night away. Jingle bell time, in a swell time to go trailing in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle hop, jingle bell sing, jingle bell round the clock. Mix and jingle and a tingling feel. That's the jingle bell rock. Woo! Pasipasi! Merry Christmas! Kauleka, leka hiva Jingle Bell, eh? Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell, ʻai, makalunga. Jingle bell rock. In the frosty air, jingle bell. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jesus Square. Oh, jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jesus Square. In the frosty air, what a bright time, in the right time to rock the night away. Jingle bell time, in the swell time to go trailing in a one-horse sleigh. Giddy up, pick a horse, pick up your feet. Jingle bell round the clock. Mix and mingle and the jingle and beat. That's the jingle bell, woo! That's the jingle bell, woo! That's the jingle bell rock. Everybody say, jingle bell! Jingle bell! Jingle bell! Woo! Mālō, kātaki toe pasipasi mai ʻa Mister Jingle Bell. Tau polokalama ko ia he efiafi ni, pea mo e kautaha Digicel. Tuʻu he taimi ni, kei teuteu mai ʻa e tau fānau fefine ke nau toe fakahoko ha toe kiʻi hula fakaʻosi maʻa kitautolu. Ka ʻi he taimi ko eni, naʻe ʻi ai e kiʻi taʻahine. Naʻe ʻi ai e kiʻi taʻahine, naʻa ne kole mai ke hiva, ke ne fakahoko ha kiʻi hiva maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni. Ko e kiʻi taʻahine ko eni, talu e mei heni ʻaneu, mahalo naʻe haʻu pē kiʻi taʻahine ko eni mahalo ko e ʻosi pē tolu. Nofonofo pē hē pea haʻu e kiʻi taʻahine ʻo kole mai kia au. ʻE Palaʻa, kātaki fakamolemole, ʻoku ou fie hiva. Naʻe ʻi ai e kiʻi polokalama naʻe ʻikai ke u hiva ai he uike kuo ʻosi pea naʻe ʻikai ke lava, pea kapau ʻoku faingamālie ke u hiva muʻa heʻetau polokalama he efiafi ni. Ko eni ko e kiʻi taʻahine eni. Lava mai ki muʻa ki heni. Pea ʻi he faingamālie ko eni te u kole pē ki he kiʻi taʻahine ke ne hanga ʻo tuku atu ʻene hingoa, mo ʻene taʻu fiha eni, pe ʻoku ako ʻi fē, pea tau toki hoko atu. Hingoa ko Melekina. Fai kiʻi foʻi hiva, ʻoku ʻikai ke ke hiva maʻa kitautolu he efiafi ni. Naʻe ʻosi ʻa e kiʻi foʻi fasi ke tā ko ke hiva pē koe. ʻOsi maʻu e fasi ʻe DJ. Hiva pē koe ia ʻoku teʻeki ke maʻu ʻe DJ e fasi. Te ke lava pē? Ē? Te ke hiva pē kau kiʻi ngungu atu pē. ʻOku ʻikai ke se, ke fiemaʻu koe ke ngungu. Ok, ʻi haʻu ko tua. ʻOku kātaki ko e hā e hingoa e kiʻi foʻi hiva? Jealous of the Angel. Jealous of the Angel. Taau pē ko haʻo fai mai heni, he Digicel Square, pea mo e ʻinitaneti, vave, ʻa e kautaha Digicel ʻoku lomiʻi pē ia, pea kiʻi luelue ʻo toki maʻu e foʻi fasi. Ē? Kātaki DJ, lomiʻi atu ena ʻi he YouTube, pea lava ʻo maʻu e kiʻi foʻi fasi, Mele Seini? Mele Fīnau. Haʻu pē holo, pea ke toe lava sai mo fanongo, ʻoua ʻe kata. Ko e kātaki DJ ko ʻene maʻu pē kiʻi foʻi Jealous of the Angel. Ko e hā e kiʻi polokalama naʻe ʻikai ke ke hiva he uike kuo ʻosi? Ko e hā naʻe ʻikai ke ke hiva ʻi fē? ʻI heni. Naʻe ʻikai ke hā, ʻoku, ke fanongo ki he, ke fanongo, ko ia? Kātaki, pasipasiʻi mai ʻa Mele Fīnau, Mele Hafoka. ʻE, DJ kātaki. Kātaki DJ, te kiʻi tuku. Te kiʻi, ʻai hake ke leʻo lahi. Pea toe kamata foʻou. Pasipasiʻi, leʻo lahi, ʻauʻaupito mai ʻa Mele Hafoka, pea mei Kolofoʻou, ʻene loto lahi, ke lava mai ʻo hiva. Ko Mele hai? Mele Hafoka. ʻOua te ke toe lea mai naʻa ku tangi he kuo u ʻosi meimei tangi. ʻE, ko e hiva māfana ko ia ʻa Mele. Mele, heʻe hoʻo telefoni, kapau ʻe ʻi ai ha ʻaho te ke minisitā, ka ke lele hake hē ʻoku ou tangutangutu atu hē, ka ke manatuʻi, sio mai lelei ke ke manatuʻi. Kātaki, pasipasiʻi mai, taimi ko Mele, ʻoku telefoni ʻalu ʻave kia grandma ke faʻo fakalelei naʻa tō. Sai, toe telefoni ʻe taha. Ko koe pē ʻoku ke poto he disco, tēvolo, tēvolo. Fiemaʻu ko koe pē ʻoku ke poto he tēvolo. Haʻu ki hē. ʻEi, ko e toko tolu pē. Fiemaʻu ha toko taha lahi ʻaupito. ʻOia, haʻu, haʻu koe. Kātaki ʻunu ki mui mei Stacy. ʻUnu ki mui mei Stacy. Haʻu poto, haʻu tika ne tēvolo. Ko koe, haʻu koe, haʻu. ʻE, haʻu mo koe. Ko hai fiemaʻu ha toko taha mei mui? Toko taha mei mui. Haʻu, haʻu, haʻu koe, haʻu koe, sai. Haʻu mo e kiʻi fani engenga koe. Haʻu. Ko ia. Ka Kātaki DJ kiʻi temoʻi mai ange tēvolo ka mau kiʻi faofao. Kiʻi faofao pē. Sai, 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 DJ, sai, DJ. Pē mai pē tēvolo ʻe taha, pē mai tēvolo ʻe taha. Pē mai tēvolo ʻe taha. Ok, haʻu, haʻu, lalo, lalo leva kau tama ko mo ʻāngelo mo toka mau tēvolo pē mautolu. Sai, ko ʻetau pale ko eni, ko e pale telefoni. ʻE telefoni ʻe ua. ʻA ia ʻe tamasiʻi ʻe taha, haʻu ki hē. Haʻu koe ki hē ke taʻahine koe. Ko ia. Haʻu koe ki hē. ʻAi maʻa pē, ʻoku ʻikai ke tau toe hohaʻa ka meʻa. Ka ʻi he feinga koe te ʻi hē, kātaki, mo ʻunu ki mui. ʻUnu ki mui pē maama, kau tama. Ko e maama ko ē ʻoku mālohi ʻaupito naʻa vela ha taha pe maʻu ha taha e ʻuhila. Ka ʻikai ke tau toe lava sio ki he kau tēvolo. Ē? Ko ia. Kātaki te tau kiʻi test test, ē? Te tau kiʻi test test. DJ, hakoʻi mai ʻa e tēvolo. Tēvolo. Ko e tēvolo, sio mai ange, ko e tēvolo. Kātaki mai tēvolo, loi pē, ʻoua e tēvolo. Ok, ok. Tau kamata, kamata, kamata with the style, ē? Kamata. Te tau kamata pē mei he ongo ua tangata. Tuʻu mo hē, tuʻu mo hē. Ko ʻene tā mai pē tēvolo, ʻoatu mo miniti, sekone 30. Sekone 30, ʻosi pē ko ia, toe foki, ʻai sekone 30 ongo ua ko ē. Ko ʻene hili pē ko ia, foaki leva ʻetau pale ko ē ki he efiafi. Ko e telefoni, telefoni. Ok, DJ. Ko e tēvolo. Sio moua, sio moua. Ko e tēvolo. Ko e tēvolo, ko e ngaahi zombie. Ok, DJ, kātaki, toe repeat mai. ʻA e tēvolo. Ko e tēvolo. Ko e tēvolo. Ko e toki meʻa. Tēvolo taha e peleleta. Ko e tēvolo. Ē, kātaki pasipasi mai. ʻAi ono, kapa koma mai. Ki heʻetau ko e ʻaho disco he efiafi ni, sai, mo foki mai. Mo foki mai. Te mo fili mai ʻa e tokotaha hē naʻe tika taha ʻene tēvolo. Ke fainolo mo ha tokotaha mei hē. Ko koe pē, naʻa ke fakakaukau ko e tēvolo, ē, pea ke uē, uē mai. Uē, uē mai. Ke fē, tēvolo ko ē. Tēvolo ko ē. Tēvolo ko ē. Pasipasi mai tēvolo ko ē, mālō. Mālō. Pē, pē, tēvolo ko ē. Tēvolo ko ē. Pasipasi mai tēvolo ko ē. Mai ʻa e kiʻi kuetiti. Ko e maʻu pē ke sau te kau tēvolo. Kuetiti ʻa koe. ʻAlu ʻo ʻave ko hoʻo faʻē mo hoʻo tamai. Kuetiti ʻa koe. ʻAlu ʻo text atu. Sai, mālō, ʻikai mo meʻa atu. Mo meʻa atu. Naʻa mo foki. Masiʻi. ʻE kuetiti pea toe telefoni. Toe tuku ʻi fast mai DJ. Ko e tonga kuetiti ko ē, ʻalu ia ki he taha. Ko e telefoni ʻe taha, ʻe ʻalu ia ki he taha. Tēvolo. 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 Ko e toki meʻa ne fakalele loto ko e tēvolo. Ē, kātaki, pasi. hai ʻoku tonu, pe ʻoku ʻi ai ʻene totonu ʻi he taitolo ʻo e tēvolo ʻa e kautaha Digicel. Ē? Mai telefoni, mai telefoni, mai telefoni. Ko hai ʻoku totonu ke ne maʻu. Ko e telefoni ʻoku ua. Pea ʻoku ua. Pea ʻi tēvolo mo koe. Ē? Meʻa mai, laka, laka mai ko e tēvolo ē. ʻIo. Ē, na. DJ. Sio atu pē 15. Ke fuʻu tēvolo moʻoni ko eni. Tēvolo. Ko e tēvolo. Ko e toki meʻa ne fakalele loto ko e te mai. ʻIo, kātaki, masi mai, ko ʻetau pale ʻuluaki, ko e telefoni Nokia, feʻunga hono mahuʻinga, ʻoku kiʻi mamaʻo, ʻoku heli, ʻe lelei, ko te ʻolunga mai. Ko ia pē, ʻoku ne fakakaukau ʻoku tonu ke maʻu ē, ko e telefoni ko ē, paʻanga 349. Telefoni ko ē, paʻanga ē, ʻe 260. ʻA e pale ʻuluaki ē, pale ua ē. Ko koe pē ʻoku ke pehē ʻoku tonu ke maʻu he tokoua ko ē ʻa e telefoni pale hono ua pea ke pale ʻuluaki, uē, uē. Tēvolo ko. Tēvolo ko ē. Uē, pasipasi mai ʻa e samipione mo e taitolo ʻo e tēvolo Digicel, the bigger and better network. ʻAve leva mo e telefoni ko ē. Ko fē tēvolo ē ko ē? Kātaki, pasipasi mai ʻa ʻetau fānau, nau lava mai ke fakafiefiaʻi ʻetau polokalama ko ē he efiafi ni. Vave ʻaupito pē ʻene poʻuli, faingamālie ko eni, kole ki he silape lua Singing and Dance Academy, ke na lava mai ki muʻa ni, fakahoko ʻenau foʻi ʻaitemi ʻe taha. Ne hili pē ko ia, ʻoku ou fakakaukau, pe ʻoku ou manatuʻi nai, ʻoku toe ʻa e pē ʻa e telefoni. Toe ʻai ʻetau kiʻi feʻauhi ʻe taha pea mo ʻetau fānau. Manatuʻi, ko ʻetau ʻi heni, ke tau fiefia mo ʻetau fānau, lava ʻete sivi, lava ʻete ako, pea foki e ngaahi polokalama kehekehe. Pea te tau fāfānau pē he pō ni, ka tau toki vakaiʻi tautolu ia he taʻu foʻou. Maʻu pē silape lua, kātaki, foki fānau, foki lalo, kātaki, talangofua, naʻe ʻikai ke toe ʻoatu haʻo telefoni. Foki, foki lalo. Faingamālie ko eni, fakaafeʻi ai, ei, Santa Claus. Fakaafeʻi ai ʻa e fānau pea mei he silape lua Singing and Dance Academy, nau lava mai ke fakahoko ʻetau ʻaitemi fakaʻosi he efiafi ni. Pea te tau toki hoko leva ai ki he kuaea ko ia pea mei Tuʻatakilangi. Pea ko ʻene lava pē ko ia, kapau pē ʻoku kei maama, te fakahoko ʻetau kiʻi polokalama fakaʻosi. Maʻu pē DJ pea tukuʻi mai. pasipasiʻi mai Silapelua Singing and Dance Academy ʻi heʻetau polokalama ko ē he efiafi ni, mo e fakamālō kiate kinautolu ʻi he fakatātā ʻenau taimi, ka nau lava mai ke tau kau fakataha ʻi hono kātoangaʻi ko ia ʻa e kemipeini Let's Reconnect This Christmas pea mo e kautaha Digicel. ʻI he faingamālie ko eni, naʻa ku tuʻu ʻi mui hē, ʻi he DJ, pea naʻe ʻi ai e ongo tamaiki lalahi ʻaupito, lahi ʻaupito naua ʻia au. Talamai naua ia, ko e hā e meʻa ʻoku tufa ai pē telefoni ia ki he fānau, ka ʻikai ke ʻoange faingamālie ki he mātuʻa, pea pehē foki kiate kinautolu lalahi. Pea ʻoku ʻatā ʻaupito pē ia. Ko koe pē ʻoku ke fiemaʻu ke ke ikuna ho telefoni. Ko e kiʻi feʻauhi eni ʻatautolu ki he mātuʻa. Toe ʻetau fuʻu telefoni smartphone ʻe ua. Ko koe pē ʻoku ke fiemaʻu ho telefoni, pea ke haʻu meʻa mai ki muʻa ni, ke tau kiʻi mio, ʻa e ngaahi meʻa, mio e fānau ke tau sio, pea ʻi he taimi tatau, kiʻi mio e mātuʻa ke sio e fānau. Ko ʻetau polokalama ko eni, ko ʻetau fakafiefia pē, ko ʻene momeniti pē, ʻa ʻene malumalu lelei, pea ko ʻene fakapoupouʻi lelei, ke fakamoʻui ʻetau ʻū maama, te tau hoko leva ki he polokalama ko ia. Pefē, ʻoku ʻi ai ha mātuʻa, ʻikai? ʻE, ko e, pasipasiʻi mai e tokotaha ko e, Fani Kavei, engenga. ʻAhai. Ko fē mo fānau? Ko hai ʻoku fie haʻu, ko hai fie kau mai ke tau feʻauhi fakaʻosi ko e efiafi ni? Ua mani mui hē, po ka fuʻu teti mui hē, ke miomio, ke sio fānau. Okay, okay. ʻE, ko eni, sio ko ē, pasipasiʻi mai. ʻA e tokotaha ko eni, ʻoku fie kau, ʻe, ko e fuʻu mami eni ʻe taha. ʻA, ko e fuʻu mami ʻe taha. Sai, ē? Ka hela, mou sio mai ki he, ko e ui eni meʻa, ko e tēvolo, ē? DJ, kātaki, taaʻi mai ʻa e tēvolo, ke mau kiʻi ʻai ʻai atu ange mo e kiʻi tuʻunga finemātuʻa ko eni. Ko e tēvolo, ko e toki meʻa ne fakalele loto ko e tēvolo. Kātaki, pasipasi mai DJ, sai, mai, kiʻi fai fasi kau pē. ʻAi ko e kiʻi fai fasi TikTok ko ʻai ko pē pē, ʻai ko e nima ko hau pē. Hai, ngā fai fasi ko ia. Sango ta, amanja, ja. Ko ia DJ kātaki. Kātaki ko e tikanga tai mai, ko ʻilo ko e tēvolo ia, ko e ke mālie mo e finemātuʻa. Mālie pē, ē? Mai, mai, mai. Kātaki DJ, ko e kole eni ke ʻomai kiʻi fai fasi vavevave ʻaupito. Sekoni pē 20. Sekoni pē 20. ʻE DJ, sai pē ia. Tuku ʻe koe. Ko eni ʻoku ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo tā au. Tamai kuo nau siʻi mate hōhō, mate hela ia. ʻŌ, ʻio, DJ, haʻu. Ka mau kiʻi ʻai ʻai maʻa. Manatuʻi, ko e mau toho eni ke. Ē? taimi ni ʻe te tau ʻalu pē ki he lao, ko e lao pē, ko ia pē lahi taha pau ke mau pale. Pasipasiʻi mai ʻa e faʻē ko eni, ʻo ne lava mai ʻo kiʻi kau mo kitautolu. ʻAve telefoni ʻe taha ki ai. ʻAve pea mo e telefoni ʻe taha ki hē. ʻAve kuletiti ko ē ki hē. Moua ko eni ko e ongo tautehina, mo ʻo keʻi ʻa e kuletiti ko ē. Kātaki pasipasiʻi mai, tau fānau fefine, nau lava mai fakafofongaʻi, ʻo fakafiefia ʻetau polokalama ko ia he efiafi ni. Faingamālie ko eni, te tau kole ai kia ʻAnitelū pea mo e youth choir ko ia pea mei Tuʻatakilangi, nau lava mai ki muʻa ni. Pea ʻi he taimi tatau pē Santa Claus, kapau ʻoku ke fanongo mai, kātaki ke ke lava mai ki he funga siteisi. Lava mai ki he funga siteisi. ʻO meʻa ho, ʻei, ʻauē, ko Santa Claus lekaleka ia, ʻosi X ia he sea. Kātaki ange ha taha na toʻo mai hatau fale. Hangē pē ne foʻi tokoto ʻi loto fale ko ia ʻaku, ē? Tapu ʻaupito. Faingamālie ko eni, ʻai pē fakamālō heni kia ʻAnitelū, pea foki ki he faifekau he kautaha Digicel, tokolahi ko eni ko Hale, he fakatātā ʻenau taimi, nau lava mai ke tau kau fakataha he efiafi ni. Hifo ʻio, ʻamanaki ke mau fakahoko atu, pē, ʻamanaki fakahoko ʻetau hoko mai ʻetau Fakamoʻui ki māmani. Ko e kiʻi foʻi hiva ia ʻoku mau fiemaʻu ke te mau malangaʻi atu he efiafi ni. Pē, the believers, ʻoku mau tui ki he hifo mai, toe hifo mai hotau ʻEiki Sīsū Kalaisi ki māmani. Amen. Kātaki toe pasipasi mai ʻAnitelū pea mo e kulupu kau talavou, youth, pea mei Tuʻatakilangi, ʻi heʻenau lava mai mo fakatātā ke nau kau fakataha mo kitautolu heʻetau polokalama ko ē he efiafi ni. Faingamālie ko eni kātaki kapau ʻoku sio ha taha kia Santa Claus, fekau ke meʻa mai ki muʻa ni. Santa Claus, pea kapau ʻoku siʻi hela ia pea kātaki atu ha toko tolu ʻo siʻi leleakiʻi mai Santa Claus ki muʻa ki he siteisi, ko ʻene maau manatuʻi, ko ʻetau ngaahi polokalama fakamoʻui maama mai ko ia ʻi he ngaahi taʻu mai ki muʻa, naʻe ʻi ai e tokotaha ke ne aʻu fakamoʻui maʻa kitautolu, pea ʻi he taʻu ni, fai e fakakaukau, ke hanga pē Santa Claus, pea mo ʻetau fānau, ʻo fakamoʻui ʻa e maama ko eni ʻa tautolu pē ʻi he efiafi ni. Ko ia e faingamālie ko eni, ko ʻene aʻu mai pē ʻa Santa Claus ki muʻa, pea fakaafeʻi ʻetau fānau. Fānau, kātaki, luelue lelei mai pē ki ʻolunga, te tau tangutu kātoa ʻi muʻa heni he siteisi. Pea te tau fakahoko, ʻikai ke taimi ni. ʻIkai ke taimi ni, ko e talanoa pē eni. Kātaki mai Santa Claus, ki ʻolunga ki hē ka Santa Claus leka. Ko ena naʻe ʻosi ʻi ai pē fakafofonga. ʻA ia ko e, ʻi he taimi ni, ʻe tāmateʻi kātoa ngaahi maama. ʻE tāmateʻi kātoa ngaahi maama, ka kimuʻa ia, ʻe fakahoko leva ʻa e kole ki heʻetau fānau. Tuʻu hake ki ʻolunga, tuʻu hake ki ʻolunga, tuʻu māmālie, tuʻu māmālie, tuʻu māmālie. Tuʻu, luelue, luelue māmālie mai, tangutu kātoa ki lalo heni. Tangutu kātoa ʻi lalo ʻi he tafaʻaki ʻo Santa. Tangutu, ʻoua ʻe lele, ʻoua ʻe lele, luelue māmālie. ʻO ia, tangutu kātoa ki lalo. Tangutu kātoa ki lalo. Ko ia, ko eni kuo fonu e siteisi. Kau leka ko eni ʻoku tōmui mai, nau haʻu ʻo kātaki hifo ʻi lalo heni. Tiki hake ange ho nima, kapau naʻa ke ʻi heni maʻu pē he taimi ʻoku fakahoko ai e polokalama ko eni he taʻu kotoa pē. Hiki hake ho nima. Hiki hake ho nima, kapau ʻoku ke ʻilo ʻa e meʻa ʻoku te tau fai, pea toki fakamoʻui e maama. ʻO ia, te tau lau, te tau lau fakapālangi. Ke mahino ko tautolu ʻoku tau go to school, ē? Te tau lau mei he 10 ki he, ʻa e fakapālangi 10. ʻA e fakapālangi taha. ʻO ia, te tau lau mei he 10 ki he 1. Ka ko ʻene aʻu pē ki he 1, ʻe fakamoʻui leva e fuʻu maama, ē? Ko ia ai te tau kiʻi tesitesi. Te tau kiʻi tesitesi. Ka ko ʻene maau pē ʻetau tesitesi, pea ʻe tāmateʻi leva ʻetau maama. Ka taimi ni ʻoleva hono tāmateʻi, te tau tesitesi pē. Te tau tesitesi, sai. Te tau lau he taimi ni pea mei he 10, manatuʻi ko e 10, ē? 10, 9, 8. Okay, ko ia, ko ia. Tau lau ko mei muʻa. Kei tesitesi pē, tangutu maʻu ki lalo, ʻoua te tuʻu. Ko koe pē te ke toe tuʻu ki ʻolunga te ke hifo ki lalo, ē? Tangutu maʻu ki lalo, kātaki, fakamolemole, thank you, please. Okay, tau kiʻi lau tesitesi, ē? Taha, ua, tolu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ē? Ko e tesitesi. Ko e tesitesi ʻo pē, sai. Kātaki, tāmateʻi mai maama. Tāmateʻi mo e piupooti. Tāmateʻi mai mo e maama ko eni he siteisi, kātaki. Okay. Okay. Sai, te tau lau fakamātoato, toato, toato, toato ʻaupito, ʻaupito. Ē? Okay. Teuteu pē 10 ki he taha, ē? On the count from 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pasipasi kātoa, pasipasi. ʻAi Digicel, I love you, Digicel. I love you, Palaʻa. I love you too. I love you, Free. I love you, Center. Fana ʻo neke ʻosi. Pasipasi kātoa ki ai. ʻOku mou fiefia? Fiefia ʻaupito. ʻAupito, ʻaupito, ʻaupito. Pasipasi kātoa ki ai. Uē, pea ko ʻene lava ia ʻa e ʻone ʻa e kautaha Digicel. Kātaki pasipasiʻi ʻa e pule pea mo e kau ngāue ʻa e kautaha Digicel ʻi heʻenau teuteu ʻa e polokalama ke lava mai ki ai ʻetau fānau pea pehē foki mo kimoutolu ngaahi mātuʻa ke tau kau fakataha he efiafi ni. ʻE fānau, naʻa mou fiefia? Are you sure? Tell the truth. You promise? Honest to who? Okay, pasipasi. Kātaki fakamoʻui mai ngaahi maama he peau pooti. Pea ʻi he faingamālie ko eni, ko ʻene lava kakato ʻetau polokalama, fakafofongaʻi ʻe he pule mo e kau ngāue ʻa e kautaha Digicel, pehē foki ki he CEO ʻa ia ʻoku ʻi heni mo kitautolu he efiafi ni, ʻe fakamālō atu ki he ngaahi mātuʻa, pehē foki ki he kau tauhi fānau, mou fakatātā homou taimi, ka mou lava mai mo homou fānau ke tau kau fakataha ʻi he kiʻi polokalama ko eni ke fakaʻilongaʻi ʻa e lava ko ia ʻa e sivi ʻa e fānau pea pehē foki ki heʻetau ngaahi polokalama ko ia he efiafi ni. ʻOku kei hena pē ngaahi meʻatokoni. ʻE ʻi ai pē pea mo e kau ngāue kautaha Digicel, ʻe fakatau homou ngaahi telefoni, pehē foki e SIM card, pe ko e top up. Pea ʻoatu pē pea mo e kole. Kapau mou ʻofa ʻia au, sio hifo pē ki lalo ke ʻaka laʻi veve, hiko ia faʻo ke kato tāusese, ke fakasiʻisiʻi e ngāue he efiafi ni. Ka ko hono fakakātoa, fakamālō atu pea mo e talamonū atu ki he teuteu ko ia weekend ni, ʻofa ke mou maʻu ha weekend fiefia, mo ha weekend hao foki, ka tau toki felongoaki ʻi he ngaahi polokalama ʻoku hanga mai mei muʻa. ʻOfa lahi atu, pea mou maʻu a great weekend this weekend. Mālō. Faingamālie ko eni, ʻe hifo ai ʻa Sensa ki he puʻu ʻakau. Moutolu ko ia ʻoku fiemaʻu ke ʻatā homou fānau pea mo Sensa, ʻe ʻatā ia ʻi heni ʻi lalo ʻi he puʻu ʻakau. Mālō. Kātaki fānau, ʻoua te vaʻinga kusiana puhipuhi.